Алай йисан 5 лагьай августдиз Мегьарамдхуьруьн райондин Советский хуьре лезги шаиррин, яратмишзавай инсанрин шад кӀватӀун кьиле фена. Мярекатдиз интернет себеб яз мукьва хьайи, алай вахтунда милли литературади цӀийи гафар лугьузвай, Дагъустандин ва Россиядин гзаф пипӀерай, къецепатан уьлквейрай атанвай дустар кӀватӀ хьанвай. Мярекатдиз дустариз эверайди Ленинградский областда уьмуьрзавай Гуьзеля Гьасанова я. А дустарин арада чи съёмочный группани авай. Гьуьрметлу дустар, къе къадим Мамрачрин хуьре и Гасановрин къеледа лезги шииратдал, литературадал рикӀ алай гьар жуьре несилрин векилар кӀватӀ хьанва. Къе ина и шииратдин межлисда агъавал ийизва чи машгьур журналист, писатель, публицист, гзаф шейэрин иеси Нариман Ибрагимова. Гьадаз чна гаф гуда ва чи межлис чна кьиле тухуда. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу азиз ватанэгьлияр, и чӀаван хийирар, юлдашар, вахар, стхаяр. Къе дугъриданни, Низамудин стхади лагьайвал, къе чун Мамрачрин куьгьне бинеяр алай чкадал кӀватӀ хьанва. Гьасановрин хизанда, кӀвале, гьабуру чаз еке суфра ачухнава. Чи яратмишунардай вири несилрин векилар кӀватӀна. Вучиз лагьайтӀа, Ленинградский областда яшамиш жезва, гьана зегьмет чӀугвазва инсанар яз уже 10 йисаралди. Абурун ватандихъ авай цӀигелвал, кӀанивал йис-йисандивай артух жезва. Интернет себеб яз чун чаз интернетдай чир хьана, чна чи алакъаяр мадни мягькемарзава. Къе инал кӀватӀ хьунин метлебни гьам я. Къе инал чун хейлин инсанар кӀватӀ хьанва, шаирар, писателар, композиторар ва маса яратмишдай ксар. Чун пара шад я и кӀвале туьш хьунал, гьакӀ хьайила къе заз сифте гафни и кӀвалин иесидиз, муаллим, бажарагълу муаллим, вичихъ еке дережаяр авай шаир, таржумачи, литературадал, чӀалал рикӀ алай кас, чи ханум, чи гуьзел дишегьли Гуьзел вахаз. Гьуьрметлу чи мугьманар! Куьн атӀуй, рагъ атӀуй, куьн атунал чун гзаф шад я, зунни зи юлдаш Низам. Са шумуд йисалай виликди интернетда шииралди рахадайла, ихьтин цӀарар арадал атана. Гъурбатда авай атир галай цуькверилай, валлагь, багьа я ватандин къалгъанар. Ухшар я чун алатайдаз рекьелай, хайи чилихъ цӀигел хьанвай инсанар. Гад атайла, цуьк ахъайда зи чанди, ялда вичихъ Лезгистандин эвезди. Гьар назик гаф рифмайра заз тваз кӀанда, нур гуй лугьуз шииратдин бегьерди. РикӀ цӀразва зи вил хьана дидедихъ, хайи хуьруьхъ, зи асуллу дигедихъ. Шуршурдин ван япар ава булахдин, заз махпурдал къекъвез кӀан я яйлахдин. Каспи гьуьлуьз салам гуда нивадлай, ада за гаф ганвай тир лап фадлай. Эвер гуда за, дустар, квез Мамрачдал, ша ахъайи шииратдин са кӀватӀал. Пуд йис идалай вилик кхьенвай гафари къе зи мурад кьилиз акъатнава, куьн чи кӀвализ кӀватӀ хьана, чна ихьтин шииратдин кӀватӀал арадал гъана. Буюр, лагь куь шиирар, кӀела, чна суьгьбетар ийида шииратдикай, гьар жуьре проблемайрикай шииратдин лугьуда, квез гаф. Инал Гуьзел ваха лагьайвал, эгер пуд йисуз гьада вичин мурад кьилиз акъатуникай фикирзавайтӀа, гьа мурадив ам агакьнава. Къенин кӀватӀ хьунин метлебни сад-садаз хабар авачиз, садни фикирнавачир къене ихьтин кӀватӀал жеда лагьана и кӀвале. И кӀватӀал хьанва, чна адаз тӀварни гуда, чна инал са бязибуру теклиф авурвал, къведай йисуз премияни тайинарда, шиирар теснифна, шиирар кӀелна, ватандихъ рикӀ кузвай хьтин шиирар. ГьакӀ хьайила къе инал заз исятда гаф гуз кӀанзава чи дуст Шабатоваз. Ихтилат ватандивай яргъа авай чи шаиррикай, инсанрикай ихтилат кватайла, зун гьабуруз мугьман жезва лагьайла, сифте за ихьтин ихтилат авуна, вун гьикӀ гьазур яни лагьана, Шибатов лагьана, зун гьамиша лагьана, кьве кӀвачелни гьазур я. ГьакӀ хьайила къе гьам мадни чахъ галазва. Шибатова, адан лап садгана тахьай кӀвалах, ада вичин уьмуьрдин юлдашдиз, вичиз, хизандиз, вичин веледриз, гила хтулриз къуллугъзавай вичин хьайиванидиз гьадакьван бахшнавай шиирар чи лезги шииратдин векилрик квач. ГьакӀ хьайила зун инанмиш я, къе гьада ихтилатар авур гуьгъуьниз вичин гьа хьайивандиз бахшнавай, теснифнавай са шумуд цӀар, са куплет гьада чаз инал лугьуда. Гьуьрметлу дустар, бубайрин мисал авайди я. Межлисди вуч гьикӀ кьиле тухузватӀа, жувни, жувани гьакӀ тухун лазим я. Фейи йисуз чи гьуьрметлу дуст Голландиядай хтана, адан юлдашни галаз чи ДаркӀушрик мугьман хьана. Гьаналди хьайи ихтилатар я, чи гъурбатда лезгияр гзаф ава. Гъурбатда лезгийриз чеб инсанвилелди кьиле тухузва. Амай халкьарин арада хъсан гьуьрмет къазанмишзава. Ида а кардин патахъай шагьидвал ийизва хьи, а ксари чеб яшамиш жезвай ерида авай инсанриз, миллетриз лезги халкь вири санлай къачурла, гьа чеб хьтин къилихар авай, гьа чеб хьтин алакьунар авай халкь яз гьабур къалурзава. Абур чи халкьдин патай гьанра векилвал ийизва. Заз аквазва, абурун рикӀ гьикӀ яргъара аватӀани, ватандихъ кузватӀа. Гуьлжагьана сифте ктаб гана, ахпа за кьил чӀугваз атана хъфидайла фейи йисуз кьвед лагьай ктаб гана. Гьабур кӀелай вахтунда аквазва гьикӀ адан рикӀ хайи ватандихъ кузватӀа. ГьикӀ ада Аллагьдин патай кьисмет авуна, уьмуьр гзаф пай патарал пуч авунатӀани, ватандин гьайифар гваз аялвилин гелер ватандал таз хьанач лугьуз, ватандиз икрам ийизва. Хтайлани аквазва гьабур гьар са лезгидихъ галаз, лезги шаирдихъ галаз, лезги писателрин ктабрихъ галаз, адетар рикӀел кьазвач. Зак лагьайтӀа жеда, и чкадал яшамиш жезвай са бязибурал абуру чи адетарни хуьзва, чи къайдаярни хуьзва, амални ийизва. Гьелбетда, ватан им ширин затӀ я. Гьикьван кьуьгъуьрдиз, чӀехиди халичаяр рикӀяйна шартӀар тешкилайтӀани, ам эхир кьил вич акъатай цацариз хъфидайди я. Ам гьадан ватан я. Ам гьадан ватан я. Ватандин дерт рикӀе аваз недалай гзаф инсанар фена. Ватандикай кхьин тавур шаирар бажагьат ава. Дидедикай кхьин тавур шаирар бажагьат ава. А дидедикайни ватандикай шиирар кхьена са девирдани я акьалтна авур туш, са девирдани я акьалтна ийидай туш. Булахдай акъатна авахьзавай яд хьиз, гьа тема акьалтна ийидай тема я. Азербайжан пата Къусар районда Лезги Лямет авай, рагьмет хьуй вичиз, адан 75 йисан юбилейдиз чун авазва, Къагьриман, Нариман, чун авазва, Самбарбур авазва. Анал чаз зазни гаф гана, анал за рахана. За адан ктаб, 71 лагьай, 12 лагьай йисуз Азиз Мирзебегова акъуднавай ктаб Москвада, Московский универмагдин вилик са киоскдиз Лезги Лямет кхьенвай, заз чизвай кас тушир ам. За а ктаб къачуна, хкведай рехъди зани чи халудин гада Жавидни кӀелна, Жавидни лагьана, яда, вуч зурба шаир я. Гзаф зурба шаир я. Адан тӀал кьве пад хьанвай лезгияр сад хъувунди. Гьайиф хьи, адан мурад кьилиз акъатнач. Ада лугьузва: галукьайди кьве патахъ, атӀудай хьиз гапурди, зи лезги чил, са ватан кьве падна ва Самурди. Ада лугьузва: капӀдай чӀавуз мусурманар элкъведай хьиз кьибледихъ, гьар пакамаз нянихъ зун элкъвезва Куьредихъ. И патай Дагъустандай атай лезгидиз аз хвашкалди лугьузва Къусарда. Ваз хвашкалди, сефергалди Лезгистанда, Лезгистандиз, зи ватанда, зи ватандиз. Аз атай багъри дустар ийизва. Гзаф шаирри рикӀ ватандихъ кузвайди я. Рагьметлу Акиф Алиханов 30 йис хьана рагьметдиз фейи жегьил шаир я, адан вуч кьейила кьулухъ брошюра кьана Махачкъалада. Ада зам чан аламаз акунач. Ада гзаф вазирар ава. Ада Самур журналдиз Ибрагьим Гьуьсейнова чухсагъулдин чар лагьанва, кхьенва, ачух чар кхьенва. Вадан гъейри зун поддержка гур кас хьанач Ибрагьим халудиз. Ада ихьтин цӀарар ава, ватандиз кхьенва. Хатадай мад гьатайтӀа вун кӀеверал, ватан на заз хва лагьана эвера. Ихьтин гуьруьшмишвилер, гьуьрметлубур, ибур фадлай тешкилна кӀанзавай кӀвалахар я. Ватандивай къерехдиз акъатнавай лап яргъариз, Европадин шегьердиз, Голландиядиз, уьлкведиз акъатнавай чи ватандашрикай Эмирхан стхани адан уьмуьрдин юлдаш Гуьлжагьан я. Ибурни чаз интернет себеб чир хьайиди я. Гуьлжагьан вахан ихьтин чир хьунин бине Сейфудин стхадин стадахъ галаз алакъалу я. Гьадан са шиир ада интернетда эцигна, гьа шиирдиз инсанри баянар гана. Бакуда, Дагъустанда, Астраханда, са баян аваз Голландияда. Зун, я Аллагь. ИкӀни жеч, ну, чаз чизва журналистар, чи ватандашар Америкада авайди, Австралияда авайди, масана авайди, ну, Голландияда лезги шаирдин шиирни кӀелна, гьадаз баянни гун, им заз еке итиж хьана, зани жагъурна а кас адаз жуван патай салам гана. Зазни салам гана лезги чӀалалди. Гьанлай чна таниш хьана, гьанлай чна чи яратмишунин алакъаяр мягькемарна, и кьве йисан къене чна саналди зегьмет чӀугуна, Гуьлжагьан вахан кьве ктаб акъудна лезги чӀалалди шииррин. Кьвед лагьай ктабди гьадан авазва таржумаяр, пайгъамбарриз бахшнавай кьисаяр, гьабурукай кьисаяр. Гьабур гьада лезги чӀалаз таржума авуна, зун гьадан мягьтел хьана. Голландияда авай лезги дишегьлиди урус чӀалай, бес урус чӀалай туш жеди? Голландский чӀалай. Голландия чӀалай. Голланд чӀалай лезги чӀалаз переводна, чна гьабур а ктабди ганва, а ктабни алазва. Акала ихьтин жуван ватандашар гьар чкада хьун, ибур жуван руьгьни хкажзава, жувак дамахни кутазва. Чна гьабурални дамахзава. ИкӀ лагьайтӀа, чун инанмиш я, гьабур ийизвай кӀвалахар ватан рикӀе аваз ийиз вири. ГьакӀ къе чна гаф чи Сефердин Гьасана Гуьлжагьан вахаз гузва, гьам хтана чаз къе мугьман я. Инал Шагьабудин стхади, куьне лагьана сагърай лезгияр лугьумир лагьана, вири сагъ хьурай лагьана. Вири сагъ хьурай. Анжах чун лезгияр я. Гьиниз чун фейитӀани, гьи миллетдихъ галаз чун алакъада хьайитӀани, жуван лезгийри хьиз садани хуш атир гудач. Вучиз лагьайтӀа чи бине я, чун гьа чӀалал чӀехи хьанвайди я. И хуьруьз, и Дагъустандиз хтай гъвечӀи вахтунда зун шад жезвайди хьиз, зун маса гьукуматда йисан къене шад жезвач. ГьакӀ хьана заз мадни и гаф гьикьван маса халкьариз бегенмиш тахьайтӀани, сагърай лезгияр, амай халкьар. Зун иниз хкведалди са базар къар вилик кумаз, заз чизвай тир ихьтин мярекатар зи ватанда жедайди. Зани ацукьна жуван рикӀе авай гафарикай са шумуд куплет гьазурна. Куь ихтиярдалди за гьа куплетар квез кӀелда. Мад хтанва зун ватандиз, секинариз тӀал. Йиса секин тахьай рикӀи къачузмач мад къал. Мад хтанва зун ватандиз, къужах такьаз ам. Галат тийиз тир гуьнейрай къачузва за кам. Къалгъанринни чухваз за кӀам, кӀвачик кватӀан къван, хтанва зун гьа ватандиз, им я зи ватан. Мад хтанва зун ватандиз, харан фу авай, санайни хьанач а атир, жагъуриз завай. Мад хтанва зун ватандиз, булахрин яд хъваз, зи Шалбуз дагъ ва Каспи гьуьл кьве гъиливни кьаз. Рагъул ятӀан Самурдин вацӀ ватандин яд я, гьина уьмуьр фейитӀани, ватан зи сад я. Мад хтанва зун ватандиз, чилел зи хайи, нефесдик кваз физва хуруз зи ватандин ни. Четин рекьер, тик гуьнеяр, ватан я ватан, зи лезги халкь, чан жуванбур, куьн я заз масан. Яргъара аваз физва уьмуьр, рикӀе аваз ватан, хайи чилик кутур лугьуз са кӀус пай жуван. Алатай гьафтеда, 29 лагьай июлдиз чун Темирхан стхадин кӀвале, Гуьлжагьан вахан кӀвале кӀватӀ хьанва, а вахтунда Исфара чи са тӀимил кьван гъвечӀи тир, вучиз лагьайтӀа виридаз хабар авачир ибур хтанвайди яргъара. Гьанал чи композитор Къагьриман стхани гьабурухъ галаз таниш хьана. Къе ам мад инал атанва, ихьтин са цӀийивални гваз, гьа вахтунда чна анал 8 лагьай мартдиз, алай йисан 8 лагьай мартдиз, Лезги газетдиз акъатнавай тир чи Гуьзел вахан шиирар. Гьа газетни хканвай тир чна адаз, газет адаз акунвачир, оказывается, газетни акуна, гьа шииррикай са шиирдиз Къагьриман стхади туькӀуьрна музыка, къе гьам ада пишкеш яз къе Гуьзел вахаз пишкешнава, цӀийи мани арадал атанва, гьам гила къайдадиз гъайила, адакай дуьз чпиз хуш хьанва. Къе ам инал атанва вичин уьмуьрдин юлдаш Гъулам Герекан ктабарни гваз, вичи сифте акъудур кӀанда вун нотайрин ктабни гваз, гьакӀ гаф чна гьадаз гузва. Гьелбетда, и жуван ватанэгьлийрихъ галаз, яратмишзавайбурни хьайила, гуьруьш жез, икӀ ацукьна суьгьбетар ийиз, ихтилатар ийиз, са стакан чай хъваз пара хуш я, пара ихьтин ватанперес, савадлу, уьмуьр чизвай, уьмуьрдин тежриба авай хъсан пешекарар я. ИкӀ таниш хьайила, жувазни ихьтин цӀийи са вуч ятӀани чир жезва, цӀийивилер арадал къвезва. Яратмишзавай инсан яз, гьелбетда, шаирди шиирар яратмишзавайди, композиторди а шииррикай манияр ийизвайди, музыка кхьизвайди я. ГьакӀ и чун алатай сеферда гуьруьш хьунин нетижада са мани арадал атанва. Эхиримжи зи чар, манидин тӀвар гьахьтинди я. Вучиз икьван вун ядари, хвена хьи рикӀин ялар? Вучиз икьван вун ядари, хвена хьи рикӀин ялар? За квехъ галаз икӀ таниш хьун гзаф шад я. За чуьз чи танишвилер гила кӀевибур жеда, чун гьар йисуз икӀ вири дустарзаз чи и патал мадни артухни жеда, вучиз лагьайтӀа жегьилар къе тӀимил ала чи, са Владик векил я жегьилрикай. Ну, кхьизвайбурукай лугьузва за. За чиз чун гьакӀан танишарва, аслу дустар жеда. А куь юлдашдин творчестводикай заз хабар ава, вучиз лагьайтӀа гьамани зун са дередай я. ГьакӀ хьана, и заз са гуьзел хиял хьанва, Алирза Саидоваз къейднавай мероприятиедикай ван атана, гьана заз чир хьайиди я, лап рикӀин хушвилел кӀелзава абур. Мани заз гзаф бегенмиш хьана. Манидиз яб гудайла заз, ма, и Зи гафар, гьа маниди куьне гьа музыкадал акӀ эцигна хьи, гьа зи къене язан музыка вине акъудна рикӀе. Заз гьакӀ шехьиз кӀан жезва маниди, ям гудайла рикӀ ацӀана. Чухсагъул, чан сагърай, куь гафунар мадни вини дережадинбур хьурай. Ну, чна яратмишунрин рекье галаз. Яратмишзавай инсанрин арада ихтилат авайди я. Ктабар гзаф акъудуналди шаир я, я, я туш лугьуз жедач. Са шиир туькӀуьрайдини, вири рекьерай бажарагълу шиир туькӀуьрайдини, гьамани лап зурба шаир хьиз гьисабзавайди я. Чи къе суфрадихъ галай гелхенви Сейфудин Шагьпазов, завай лугьуз жеда, гьа рекьяй гьахьтин инсанрик акатзава. Вучиз лагьайтӀа ам шиирар гзаф кхьинал, ктабар акъудунал ихьтин катиз культуризвай кас туш, ада вичин рикӀяй акъатзавай гьар са шей чурурна, гьа мифтӀер чрайла, ахпа гьабур чарчел акъудзава, майдандиз акъудзава. Ктабар чи арада ихтилатар хьайила, за адаз ихьтин, за гьикӀ ятӀани са ктаб акъудна кӀанда лагьайла, ам фикирдик квазва, ада гьар акъудур шиир вичин халис чранвай шиир интернетда эцигзава. Гьар са гьада шиир кӀелайла аквазва, шаир я, шаир я. Къе гьам чи суфрадихъ галазва. Сейфудин стха, гаф вид я. Къе инал ватандикай, гъурбатдикай, гьанавай инсанрикай ихтилатар хкатна. Ватан ширин шей. Бязи инсанар гьаниз фейила, туьтуьник са твар акатайла, са кепек акатайла, ватан бязибуруз рикӀел фида. Бязибуруз гьам эфир ксайла ахварайни аквада. Ахпа за лугьуз кӀанзава къе чухсагъул гьа яргъарай хтанвай чи вахариз, стхайриз, чаз и мярекат тешкилнавай. Гила виридавай кӀвалахар жедай туш. Я виридавай кхьизни жедай туш. Вирида кхьенайтӀа шаирарни жедай. Вирида ихьтин йикъар тешкилиз хьанайтӀа чаз гьар югъ сувар жедай, чун чи пеше ам фин-хтун суварик жедай. Са шиир кӀелда за квез, кӀел хьайитӀа. КӀанда заз зул инсанвийри вахтарикай. Са вуж жедай заз зи багъни, кӀвални, къул, хьаначиртӀа зи уьмуьрда вунни зул, за лугьудай магьрум хьана бахтарикай. КӀанда заз зул, тӀебиатдин гам кӀанда, къе атана акъвазнавай парудал, къацу перем дегишнавай цӀарудал, ви келегъа алайвиляй гьам кӀанда. КӀанда заз гьакӀ вичин гьунар къалурзавай, зулун гарни хесетар квай эркекдин, акъвазнавай тараризни керчекдиз, тан кьецӀилдай вахт атанва лугьузвай. КӀанда къайи марфни къермет стӀалар, куьмек авур чи къуьн-къуьнихъ галкӀуриз, мажбур авур вун, мажбурай вун хъвехъ зи хъуькъвел алкӀуриз, шегьре авур муьгьуьббатдин хъутӀалар. Чи уьмуьрда гел тур, кьатӀ тур мишер хьиз, зулун йифни вакай зияр хьайи вахт, вун ичин тар, зун женжел гар хьайи вахт, ви парталар сад-сад вегьей пешер хьиз. Кьисасдин элеги тӀвар шиирдин. Зун ракъурна вуна чиляй чилериз, лагьана вун тахкурай зи вилериз. Арадал затӀ алачиз зав къал хьана, гьа ви вилик заз фир-тефир сал хьана. Мад вун галай патахъ куьне элкъведач, гьа вун авай хуьруьзни зун хкведач. Зун элкъвена хъфида куь варцелай, гьана аламаз ракъурна вун рикӀелай. Белки икӀ жен акъваз-акъваз яб це заз, вилер ахъаз, зун вилик кваз, ваз такваз. Ви писвиляй, мурдалвиляй жен ваз гуж, ирид югъ жен тӀвар атана буьркьуь руш. Духтурал физ дарман тежез хквен вун, жерягьрикай фарман тежез къекъвен вун. ЦӀеф цӀурурин, элкъуьринвал кьелерни, гумни кухтан хьана самун цуьлерни. Зияратар, пирер, шейхер, эренлер, дарман тежен Дербентда авай хъирхилер. Вилаятда тефей чка тамукьин, чара тежез, дава тежез амукьин. Панагь жен ваз яргъай атай къарачи. Чими хъийиз серин хьанвай арачи. Къарачиди лугьун ваз са нехениз, рекье гьат вун къунши хуьруьз гелхениз. Са кас ава вине кьазвай намус, дин, тӀварни адан язва шаксуз Сейфудин. Гьада гайтӀа ви кьвевилиз кьве темен, экв къведа, ахквада ваз дем-беден. КичӀез регъуьз кьуна бахтдин хъуьчӀуькай, вун чи варцел къвен вядеда мичӀикай. Чанда авай ажугъдин цӀай квадарна, за жува-жув ви къужахдиз гадардай. За кьве темен гудай куз-куз вилериз, пуд мад гудай, сад кӀуфуз, кьвед хъуькъвериз. Ирид къалай шадвал ахкур веледдин, ван жен зазни ви дидедин минетдин. РикӀ алай руш, ви гьуьрметриз хас хьурай, вун зи езне, зи бала ваз свас хьурай. Хутах ви руш, тахкурай зи вилериз, ван хьайила, вун фин чиляй чилериз. Эхь, чӀал, чӀал еке затӀ я. ЧӀалан дад чир хьун им мадни еке ихьтин агалкьун я, инсандин бажарагъ я. Гьа шиирди гъавурда гьатунни, шаирдин руьгьдай, рикӀяй акъатзавай цӀирцӀин гъавурда кьун гьимани еке ихьтин алакьун я. ГьакӀ хьайила чна инал вири, гьар са цӀирцӀин, гьадан кхьенвайтӀа, къаб алаз, къаб алачиз, рикӀяй. ГьакӀ хьайила чаз, чи халкьдин арада шаирриз гьуьрмет гьакӀ авайди. Вичиз ктабар хьанатӀани, ктабар, тетрадар вацӀариз вегьенатӀани, чи халкьди Кьуьчхуьр Саидан, Етим Эминан, гьабурун гуьгъуьнай хьайи Хпеж Къурбанан шиирар чпин рикӀера хвена, чаг агакьарна, гьабур чна кӀватӀ хьана, ктабариз акъудна, халкьдив агакьар хьана. ГьакӀ хьайила гьар са дуьз цӀар, дуьз шиир гьам халкьдин рикӀе гьатзава. Инал эхиримжи вахтара чаз чир хьанвай шаир дишегьлийрикай сад чи Майран вах я, Хив райондин Кьукьварин хуьряй я вич. Гьадан сифте ктабни акъатнава. Чна гьадахъни яб гун. За квез халу лугьузвайди я, вучиз лагьайтӀа за квез са къвалав жезвайди я. Гзаф вахтни сяра, чухъ чаз инал эвера, гьадан юлдаш сяра. Чаз кӀвализ атана. Зи Гуьлжагьан вахни заз гзаф багьа я, гьамиша рахазвай чун. ГьакӀ хьайила зун гзаф рази я къе инал атунал. Са шиир кӀелда за булах лугьудай. Дагъдин жигъир зун булахдин рекье вугъ, гьамга хьтин пак мурадар рикӀе вугъ. Таза жавгьар къвез зи пеле акьазва, гуя ам зал зи дуст руш хьиз рахазва. Шад къушари хкаж хьана цавариз, макьам ягъиз къилав гудай лувариз. Яваш-яваш агакьна зун булахдал, тамари ам кьунвай чпин къужахда. Бес гьикӀ ашукь тежен зун и вахтунал, тух жедани гуьгьуьл булах акунал? Бирдан зи рикӀ тухванва са метлебди, булахдихъ кьван бахт хьанайтӀа ажеб тир. Мадни ктабдин гуьгъуьна, мадни ктабар жедайвал хьурай. Чи исятда ихьтин хуьрериз фейила, шегьерра ихьтин ацукьай чкайрал, бязи чи интеллигентар лугьузвай ксари хабарар кьада. Ну, гьикӀ я, газет гьикӀ я? Хъсанзава, акъатзава, акъудзава, халкьди кӀелзава, къачузва. Чахъ литературада жегьил шаирар авани, авач лугьуз, авазва. Вужар абур чизвач, куьне кӀелмир, чи газетар кӀела, чи журналар кӀела, ктабар кӀела къачуз. Дугъриданни авайди я, эхь, авайди я, тӀварар яхъ. Мик занги тӀварар кьазва, им, и хуьряй, и хуьряй. Яни гьакӀ авайди я, акӀ хъсан я хьи. Гьахьтин чахъ, гьахьтин инсанарни авазва. Винелай кӀан ийизва мукьва сари чахъ. Шаирарни хьана, чахъ хъсан манидарарни хьана, чахъ хъсан композиторарни хьана, чахъ хъсан художникарни хьана. Ахпа абуруз чизвач, и яратмишзавай ксар гьамиша ихьтин санин куьмек хьайила, ахпа абур винел акъатзавайди, цавуз акъатзавайди. А яратмишзавай кас вичи вичиз кӀвалахзавайди. А вичин кӀвалах халкьдиз чир хьун патал адаз куьмек гудай ксар кӀанзава. Композитордиз вичин мани исятда аранжировка авуна, мани лугьудай кар жагъурна, са группа арадал гъана, И месэлаяр авун паталди лап кӀаниди 100 000 акъатзава. И гьар са мани композитор вичин гьар майдандиз акъудиз хьайитӀа, идаз вишар агъзур, идаз гьинай къведа? Шаирди са ктаб акъудун паталди, виликдай советрин девирда гьукуматди акъудзавай тир ктабар. Гила гьукуматди 10 процентни а ктабар акъуд хъийизвач. Гила мумкин авайбур вичиз спонсорар жагъириз ктабар акъудзава, а ктабар маса гун, им лап четин месэладиз къвезва. И шаир ктабни акъудурла, шиирарни кхьейла, има и ктабарни гваз экъвена кӀанзава куьчейра, инра, анра, ма и зи ктаб маса къачу лугьуз. Имани гьар са шаирди алакьдай кӀвалах туш. Ихьтин, гьахьтин ечин хьана кӀанда, астӀар хьана кӀанда, гьакӀ хьайила, и суалар гузвай ксари а месэлайрик фикирзавач. Ибуруз вири кӀанзава. Исятда лугьузва, чахъ музыка амач, чахъ манияр лугьудайбур амач, чахъ абур амач. Яда, гьабур арадал гъун патал вуна вуч авуна? Вахъ мумкинвилер авазва, вуна вуч ийизва? Са затӀни ийизвач. А гьакӀ кӀанзава. ГьакӀ хьайила, къенал чи жегьил шаиррикай сад кӀвал чи Владик Батманов авазва. Ада вич исятда университетда кӀелни ийиз, шиирарни кхьиз, чи ихьтин жезвай лезги халкьдин общественный мярекатрани активвилелди иштиракзава, тамада хьиз, гьакӀ хьайила, исятда чна гаф адаз гузва, къуй гьада вичи вуч лугьурай чаз. Эхь, зун гзаф шад я, къе ихьтин гуьруьш тайинарнавай ва са вахтунда заз лугьуз кӀанзава хьи, къе чун и гуьзел гуьруьш тайинарна, къе чун и мярекат тешкилна, чаз виридаз эверна ва са вахтунда кӀватӀнавай чи гуьзел халкьдиз, Низам халудиз пара кьадар сагърай лугьуз кӀанзава. Эхь, дугъриданни ибур еке чи тарихда амукьдай кӀвалахар я, зи рикӀе шад гьиссер ягъалзава, ихьтин гуьруьшда иштирак авуна. Заз лугьуз кӀанзава хьи, заз тарсар кӀелиз кӀанзава, агъадихъ къейд авур гафариз къуват яз ватандикай. И шиир за йифиз кхьей шиир тир. Шумуд варз я такуна заз Лезгистан. Дагъларилай чарх язавай лекьерни, техил цанвай никӀер юрдар авадан, агъзур жуьре цуьквед кьунвай чуьллерни. Къе садбуру мурад я фин Париждиз, садаз кӀанда яшамиш жез Дубайда. Завай жеда жув хуьз санал секиндиз, гайитӀани гьанра кӀвалер гьавайда. Лацу бармак алай зи Шагь дагълариз, гьар экуьнахъ килигиз зун вердиш я. Агъзур жуьре емиш авай багълариз, физ кӀанда заз ина гьар тар таниш я. Зи хайи чил, вун заз хайи диде я, за негь хъвана ави михьи хуралай, заз Самур вацӀ кӀвални уба вине я, багьа затӀ жеч верцӀи лезги чӀалалай. Гьар лезгидиз пак Лезгистан вири я, вацӀар, дагълар, багълар кьунвай къужахда. Зи бубаяр къекъвей рекьер сейли я, за гьамиша зи чилерал дамахда. ГьакӀ хьайила, зун кӀевелай инанмиш я, чи жегьилрин арадани датӀана гележегда бубайрин чилерал дамахдай ва са вахтунда чи бубайрин ирсини ирс сагьибар жедай жегьилар чи арада артух жедайдал. Сагърай куьн. Са вахтара литературадин и паталра, гьалкъайра ихьтин ихтилатар авай тир: лежбер шаир, фяли шаир, гьикӀ масабурни. Къе чахъ дугъриданни чи суьрдихъ ацукьна фяли шаир Ражуллагь Салманов, и Советский хуьряй, и чи Гьасановрин мукьва-кьили, къунши, гьамани чахъ галаз ацукьна, жуван шиирар рикӀел атӀа сад кӀел чаз, и жуван ихтилатар ая. Сифте-сифте квез ахтани ачухнасра мубарак хьурай. Хизанрин еке бахт-берекат хьурай. Ва гьабур хьуй вири стхайри, вичи кӀанбур, закӀанбурни вирида кӀвалер только гъилив патахъ фейи. Ахпа има заз гзафни-гзаф квез лугьун, заз я дидедикай, я бубадикай экв акурвай инсан туш. За гзаф кхьизвай чӀаларни дидедиз амайвайди я. Бахшна абур я. Бубади зи 28 варз хьайила кьенвайди. А диде са микьван геж кьена. Диде чан кьана. Заз нек кьана закай инсан авунвай, тух жедачир диде ширин къугъунвай, зун паталди икьван зегьмет чӀугунвай, гьикӀ кутадани кьван диде чан. Къуват гана на зи гъвечӀи лувариз, гъилерал кьаз акъуддай зун цавариз, лайлай ягъиз ракъурдай зун ахвариз, гьикӀ кутадани кьван диде чан. И бахтавар экуь дуьнья гайи, заз гайи. Са куьлкани дарвал гваз зун хьайи, ксунтӀи савлай перем за цайи, шикӀ кутада накъварик вун, диде чан. Вегьедачир накъварна зи вилелай, чан рикӀиз алтадай гъил кьилелай, кӀвалахна элкъуьрдай зун хирелай, шикӀ кутада накъварик вун, диде чан. КӀвачел шалам алукӀна на итим хьиз, дарвал ганач вуна ватӀи етимдиз, элкъуьрнай чун кӀелиз туна алимриз, шикӀ кутада накъварик вун, диде чан. Вун кьейи къуз зи ватӀи рикӀ тӀар хьана, вун кьейи къуз экуь дуьнья дар хьана, гьич рикӀелай тефидай чаз кар хьана, шикӀ кутада накъварик вун, диде чан. КӀандай рикӀиз вун зи кӀвалахъ ацукьна, кӀандай рикӀиз виш йисара амукьна, вун кьейи къуз чӀулав партал алукӀна, шикӀ кутада накъварик вун, диде чан. Шаирди шаирдиз лагьана. Гьикьванди я шаир вири, къвезва гафар ви рикӀел гьикӀ, чӀехи алим ийидай са, урус лезги авуна сад. РикӀе аваз агъзур хиял, аквадач вун зи чандин тӀал, гьар са къакай ийиз фикир, кхьихь, шаир, вуна шиир. Садакайни кьадач на хъел, тараз чириз яда на кьел, дуьз ксариз ачухиз рехъ, тараз чияр ая къерех. Кхьихь, шаир, кхьихь чӀалар, атӀуз ваз чандин тӀалар, вуч аватӀа рикӀе михьи, це алемдиз абур вири. Кьезил жеда заман парар, кумукьдач ви чандик тӀалар, Аллагьди ваз яргъал уьмуьр, рикӀ михьи гурай, шаир. Чи яшайишда гзафбуруз чизвайвал, икӀ шиирар кӀелун адетдиз элкъвенвач. Пачагьдин девирда 19, 20 лагьай йисари асирра Урусатда кӀватӀалар авай тир, клубар авай тир, кӀватӀ жез ихьтин яратмишзавай ксар чпин шиирар кӀелзавай тир, гьикаяр кӀелзавай тир, пьесаяр кӀелзавай тир, яб гузвай тир. Ну, вот, белки има чи яшайишда, чи уьмуьрда ихьтин сифте гатӀунун я. Инлай белки генани хъсан ихьтин еке-еке суфраяр, еке-еке кӀватӀалар ачух жен чаз. ИкӀ кӀватӀ жез, сад-садаз цӀийи шиир кӀелиз. Ну, чи яратмишзавай инсанар, ну, чахъ галаз ацукьнава, ну, дуьньяда тӀвар алай юрист. Вичиз 12 чӀал чизвай, ачухдаказ 12 чӀалал рахазвай чи Темирхан стха. Чи Гуьлжагьан вахан уьмуьрдин юлдаш. Амма чи чир хьана гила чи са шумуд йисузни са бязи месэлаяр заз адан уьмуьрдай чизва, ам дуьньяда тефенвай сад-кьве уьлкве ама. Вичин юриствилин рекьяй месэлаяр гьялиз, куьмекар гуз, хабарар кьаз, гьахъвал дуьздал акъудиз. ГьакӀ хьайила шииррин, шаиррин, яратмишзавай ксарин арада гьа вичи-вич гьикӀ ийизватӀа, белки чаз лугьун. Шаир туш. Юрист, юрист. Юрист я. Ахпа, гьа, квез гьи гафар заз чидач, лугьуз жедач. Абуру куплетралди, рубаийралди за гал лугьуз жедач. Ну, лезги чӀалал чи кӀвален рахазвай тир, гъвечӀи чӀалал рахазвай тир, аялрихъ галазни рахазвай тир. ГьакӀни ихьтин къе хьанвай мярекат заз, ихьтин абур клубар авай тир, дуьз лугьузва, фадлай. Къе гьамани сад лагьай клуб хьиз, сад лагьай кружок хьиз хьурай. Ахпа лезги чӀал садавайни кӀелай алатна кӀанзавай туш, чи аялризни чизвайди я, и хтулризни чирзавайди я. ГьакӀни иниз чун хкведайла, за фейи сеферда лагьай тир, дагълариз хъфидайла Гьасенан гадани галаз, хтулни галаз, хабар кьазва, им и чкаяр ибур лугьузва. Ибур лезги чи чилер лугьузва. АтӀа за сара лезгияр я лугьузва. Зи хтулдизни сара лезгияр гаф чизва. Гаф чизва. Ам рахан хъсан я лезги чӀалариз. ГьакӀни чна гьикӀ хьайитӀани лезги чӀал рикӀелай алудна кӀандач. Шиирар кхьиз хьайитӀани, масабур кхьиз хьайитӀани, рахун хьайитӀани, кхьиз хьайитӀани, кӀелиз хьайитӀани. ГьакӀни заз лугьуз кӀанзава, Гьина аватӀани, маса шегьер аватӀани, маса гьи чкаяр аваз, гьи чкаяр аваз хьайитӀани, лезги чӀал чи рикӀелай алатна кӀанзавач. Инани, Дагъустандани са тӀимил, гьа идалай башламишда белки лезги чӀал пропаганда тухузни, гьа, шей башламишда. Гаф вичин кӀвалин иесидал къвезва. Къе ада чаз вичи къавар, лезги гьалал фу, ризкьи, емиш, майва суфрадал эцигнава. Сагърай, Низам стха, ваз чаз теклифунал, чи и кӀватӀунал гаф види. Сагърай, гьуьрметлу мугьманар. Куьне къенин юкъуз гьар патай хтана, чи Советский хуьруьз, чи Мугърашрин чилел, зи руьгьдиз хвешивал авуна, зи рикӀиз шад хьанва. Квез генани зи кӀвале хвашгелди. Салам алейкум. Зи кӀвалин рехъ квез гьамиша хвеш жеда. Чна ийизвай лезги чӀалан шиирар кӀелун, лезги чӀал пропаганда тухун чна къенлай кьулухъни давамарда. Зун гьамиша шад я куьн акваз, куьн вири сагърай. Куьне хтанва, неинки куьн Голландиядай, Ленинград областьдай хтана Дагъустандиз, лезги чилел, ватандиз. Куьне шазни, цӀини шадни суварикни иштиракна. Са кьве гаф гьадакайни лагьайтӀа пис туш. Шарвилидин сувар лезгийрин чӀехи сувар яз гьисабзава за чаз вирида. ЦӀинин сувар 17 лагьай сувар тир Шарвилидин. Шарвили лугьудай кас садазни акунвачтӀани вилериз. Ну, гьам виридаз гьам авай инсан хьиз чизва. Вичин гьа чаз чизвай шикилдиз, гьадан руьгьдиз вири чна ийизвай кӀвалахар бахш хьурай. Чна ам рикӀелай алуддай туш, гьахьтин чи игит, чи халкь хвейи, чи халкьдиз дуьз рехъ къалурай инсан, гьахьтин машгьур инсандиз къе чи Дагъустандин, Южный Дагъустандин руководстводи ийизвай суварар чаз виридаз мубарак хьуй. Руководствони вири сагърай, абур алахъзава. Лезги чӀал садвал хьун давамарзава абуру. Чухсагъул генани. Зи патай квез еке чухсагъул, кӀвалин рехъ ахъая. Къе, юлдашар, пара медлиплу югъ кьиле тухванва. Им, зи инанмиш я, яргъалди садан рикӀелайни алатдач, вучиз лагьайтӀа ида чаз гьардаз исятда са гьихьтин ятӀани руьгьдик лувар кутунва. Гьа лувари чун пака муькуь юкъуз, а паталай юкъуз са гьихьтин ятӀани яратмишдай хьтин са цӀирцӀикь тухуда. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава юлдаш Гьасанова, юлдашар Мисриханова, квез пара аферин, квез баркалла. Куьн хтун себеб яз чун кӀватӀал хьана. Куьн хьаначиртӀа, чун жедачир. Куьн хтун тавуна, чаз теклиф тунайтӀа, чун кӀватӀални жедачир. ГьакӀ хьайила къуй и чи гуьруьшар мадни, мадни мукьвал-мукьвал жедачтӀани, йиса садра, зи инанмиш я, жеда, къуй чи лезги чӀалал, лезги чилел, лезги ватандал рикӀ алай инсанар артух хьурай. Гьар са касди вичин хайи кӀвал, вичин хайи чил патал са вучни къени хъсан крар авурай. Гьа хъсан крари чи халкь мадни виниз акъудда. Гьуьрметлу дустар, квез аквазвайвал, чи шаиррин межлис акьалтӀарна, инал гзаф хуш келимаяр лагьана, хъсан фикирар лагьана. Чаз инал цӀийи теклифарни ван атана, инал лагьайвал, цӀи башламиш жеда, чна за чиз къведай йисуз гьам кардикни кутада, Гасановрин тӀварунихъ галай литературный премия инал лагьана, за чиз ам чи вири яратмишзавай дустари рикӀивай гьисс авуна, къведай йисуз ина еке межлис кӀватӀ жеда. Сагърай чи шииратда, чи эдебиятда, чи вири халкь патал кӀвалахзавай вахар, стхаяр. Сагърай лезгияр.